Federasaun Futeból Timor-Leste sei halo uluk kongresu estraordináriu hodi hili komité independente prepara ba segundu kongresu estraordináriu hodi hili prezidente FFTL iha fulan Dezembru ne'e. Kinta-feira, loron 24 fulan Outubru tinan 2024, iha edifísiu FFTL, Bairru Sentrál, Munisípiu Dili. Sekretáriu-Jerál FFTL, Gregório Correia, afirma kongresu ne'e hanaran kongresu segundu estraordináriu ba Federasaun Futeból nian, no loloos ne'e kongresu ne'e hala'o ona iha fulan Janeiru liubá, maibé tanba iha konflitu internál, entaun adia tiha fali. Karakter kongresu ida-ne'e diferente, tanba hodi hili komité independente, no iha fulan Dezembru ne'e sei hili prezidente ho membru ezekutivu foun. Ema bolu kongresu estraordináriu ba Federasaun Futeból Timor-Leste, tanba kongresu ne'ebé liubá ne'e, dia 10 de janeiro, se la sala. Ita la konsege realiza to'o fin. Entaun agora ita prepara para halo. Prepara para halo, hili ita-nia komité independente sira ne'e para prepara Dezembru ida mai karik, ita halo kongresu estraordináriu tan ba eleisaun prezidente no membru ezekutivu ne'ebé rezignadu. Nia karak-karak prepara ba ida-ne'e. Karakter kongresu ida-ne'e la hanesan tanba ida-ne'e hili komité independente. I Dezembru mai hili prezidente ou membru ezekutivu ida ne'ebé natoon ba ne'e sira rezignadu. Se ita ne'e, komité independente ne'e ita hasai anúnsiu ba asaun hotu-hotu, i kritéria sira mak hili, mai ne'e membru ezekutivu deside i lori ba kongresu. I la'ós membru ezekutivu de'it, ita sei haruka ba FIFA ou AFC, kritéria sira-ne'e i ema sira ne'ebé konkorda ona, entaun ida-ne'e mak ita lori ba kongresu. I time independente la'ós federasaun hili, husi membru asosiasaun hotu-hotu mak hatama lista mai i sira-ne'e haree verifika tuir kritéria agora i haruka ba FIFA AFC, haree di'ak ona entaun ita bele tama ona ba lista kandidatu ne'ebé kongresu mai atu hili. Hotu-hotu, hotu-hotu, komité independente ne'e kan na'in 10. Na'in 10, hanesan ne'e, hotu, ba ne'ebá eleisaun ne'e ba. I ita, ami ne'e la kaer buat ida de'it ami hili ne'e. Maibé ne'e kan mas. Maibé ida-ne'e klaru katak ne'e, ba ne'ebá mak hili ona. Orsamentu ne'e ita foti nafatin ita-nia, ema dehan osan lae, entaun ita buka meius osan para ita bele realiza kongresu. Se ita la realiza kongresu mós orsida rai-laran mós haree ita la di'ak, rai-liur mós apoia ita de'it, ne'ebé hakarak ka lakohi ita. Fiksu ona orsida na'in 6 prezidente anunsia ona tuir kalendáriu, ne'ebé orsida na'in bainrua ne'e, aban bainrua orsida sei. Ya, entaun, prezidente iha ona ita-nia komité independente ida, ne'e orsida buat hotu-hotu sira mak dirije. Ne'ebé ita ema dehan orsida federasaun mós la dirije buat, orsida komité ne'e independente ne'e mak hala'o. I komité ida-ne'e mós sira mak hili rasik. I sira mak haruka lista mai, naran mai. FIFA iha na'in-rua, AFC iha na'in-rua. Tanba kongresu ne'e, ita sempre konvida sira i sira konkorda, buat data, buat sira-ne'e mak ita halo. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.